osi, parski mo'nn asiz lakaz e mo pa sorti depi kot mwa kouma enn bobo. Les nou reviv ansam bann moman for sa karantenn la. Anou ale. Anfin non, pa ale. Res la. Mwa, mo pa bizin karantenn, mwa. Parski Zezi protez mwa. Sur le nom de Jésus. Hey, ki pou kwi zordi? Oh, mem zafer ki yer. Enn semenn makaroni. To kone tou, bizin met tou legim dan savon. Pou sa, touy mikrob la, fer mwa konfians twa, pa pran risk. Mo'nn tann dir gouvernman pou extend lockdown ziska lafin lane. Mo'nn tann dir zot pou fer nou travay samdi. Mo'nn tann dir, pardon, kot mo'nn tann sa? Enn kamarad lor WhatsApp inn avoy sa. Kifer? Ti dipin, griye, fonn, diber. Pa met tro boukou diber selman, gard pou diber. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Get tou sa dimoun ki fer lake pou al dan sipermarse la. Zot pa ti kapav fer kouma mwa, gagn mari boukou kas e gagn lapey boner pou kapav vini fer enn stok. Moris enn kouyon selman. Res inpe dan soley, bwar dilo so, ekout mwa twa, li touy viris la sa. Mo bizin retourn Moris a tou pri. Kouma zot oze ferm frontier kan mo ankor lot pei? Zis parski Moris ki amenn viris la ar mwa. Gouvernman pa bon. Heal the world, make it a better place. Bonzour, Dokter Gadiador. Ki zoure nou pou gagne zordi? Mo'nn get tou seki ti ena pou gete lor internet. Inn ariv ler pou mwa rod mo bann kaset VHS. Pornhub Premium. Ki ete? Jumbo, revini la. Work from home. Be, ou a dir kafe, ena fami dan home la. Si mo ti kone, zame mo ti ava fer piti. Covid-19. Covid enn la kantite sa. Nou anvi nou fer enn TikTok. Wi, mo kone, mo'nn manze 15 minit de sela. Me, ma, mo pe fin. Tag mwa dan sa challenge Instagram la. Tag mwa dan sa nouvo challenge Instagram la. Tag mwa dan sa nouvo, nouvo challenge Instagram la. Ah, anfin, mo gagn lokazion fer lexersis. Mo pou travay lor mo beach body. Bonzour, tou korek, nou kapav fer meeting la online. Kot mwa sa swa kot? Ki zour zordi? Kifer mo pe dimann sa? Ki sa pou sanze? Eski bizin begne zordi? Ayo na, mo ti begne lot fwa la. Ok, mo krwar inn ler pou mwa al dormi. Eski to koko?